Deñiz qartalı. Dünyanıñ eñ dülber ve balaban quşlarından biri. Qanatlarını kerse, uzunlığı eki buçuq metrge yete. Deñiz qartalınıñ ğağası qattı, başına baqqanda pek balabandır. Büyük quşlarnıñ ğağaları parlaq sarı tüstedir. O, Kamçatka, Ohot deñizi, Amur özeniniñ yalılarına yaqın Sahalin şimalinde Şantar adalarında yaşay. Bu yırtıcı quş iri ve orta balıqlarnı, deñiz quşlarını, tavşan, yaş tülen, aq tilki aşay. Onıñ esas silâsı, tırnaqları. Uzun ve mayışıq tırnaqlarınen balıqlarnıñ içine öyle sançıla ki, balıqnıñ qurtulmağa imkânı qalmay. Büyügen quş qaverenki ve qarağa yaqın qoyu tüste ola. Mañlayında beyaz benegi bar. Qanatları ve quyruğı da beyaz. Özüne eş tapsalar, ömür boyu ayırılmaylar. Deñiz qartalları bir-eki yımırtadan balalarını östürip çıqara. Quş balaları 100 künlük olğanda yuvalarını terk eteler. Deñiz qartalları öz yavrularını bütün ömür tanıylar. Quşlarnıñ sayısı beş biñden ziyade olmay. Balıq tutma, ormanlarda tereklerniñ yıqtırılmasından quşlarnıñ ömürleri içün tabiiy şaraitler azalğanı sebebinden olarnıñ sayısı yıl-yıldan eksile. Deñiz qartalları Qızıl kitapqa kirsetildi ve Cenübiy Koreya, Çin, Yaponiya, Rusiyede qorulmaqta.